Hola amigos, buenos días. Mi nombre es Mateo Carter y hoy prepararemos una receta de cocina. Pero antes hablaré del texto instructivo. Son procedimientos que sirven para desarrollar de forma clara actividades simples o complejas. Los tipos son receta de cocina, manuales de uso, reglas de juego y procedimientos de experimento. Ahora desarrollaremos la receta. Pero primero de eso les presentaré a mi ayudante. Ella es mi mamá Carla. Hola niños. Y yo elegí la pizza porque me gusta mucho y su nombre es Mayo Bros. Los ingredientes son tomates, queso, salame, jamón, orégano, sal, masa comprada en el supermercado o si quieren la hacen en su casa y salsa de tomate. Y estos son todos los ingredientes. Y estos son los utensilios, que es muy fácil. Los tienen todas las casas. La cuchara, el cuchillo y el tenedor. Y ahora a preparar la pizza. Pero primero recuerden lavarse las manos con jabón y tengan al lado toalla de papel. Ayudante, por favor, el tomate. A llenar todo el espacio. Que no quede ningún espacio. Recuerden no dejar ningún espacio. Mamá. Recuerden echarle la mitad porque después lo vamos a cubrir. Pero, ayudante, por favor, el jamón. Para echarle las 4 torrejas. Ay. Adelante, por favor, el tomate. Recuerden que ya hay que echarle un poco de sal acá, porque ya le echamos igual. Hay que echarle todo lo que hay aquí.
tomate, el salame. Hay que echarle todo el salame. Y por último, recuerden que hay que echarle lo último que sobró. Va a quedar muy rico. Va a quedar muy, pero muy rico. Un toque de orégano. Va a quedar delicioso. Y ahora la pizza se va al horno por unos 15 a 20 minutos. ¡Chao! Hola amigos, la pizza ya está lista. La voy a poner acá para pruébenla. Para que la prueben. Pruébenla. Deliciosa. Exquisita, muy rica la pizza, Mateo. Rosa. Está muy rica. Mi pizza está aprobada. Sí, aprobada. Recomiendo más.